So hanzi chii kucheka kwenyu mama? Hanzi chii? Okunye vele sengizabulawa yini? Ah, kana. Kana inenge ingori misunderstanding inenge ichingoti. Nina izangibulala sibili. Hayi, amumbofi. Inenge ingori misunderstanding inenge ichingoti. Khathesi iBP yami udokotela ukhulumile ukuthi itshukela likhwele kakhulu. IBP angikhulumi ngayo. So vari Kuthiwa kuti kufuneka chii? i-x-ray. X-ray. Kufuneka kuthiwa i-scan. Iscan iyi. Sesifuba. 340 US. 340. Plus ipipe mbethwa what pipe bone what. Eish. Manje toita sei? 1500. Yeah. Kufunakala imali mkhwenyana. Ukuthi ngenze konke. Hayi amadokotela asesidla ngathi ngeke phela soze. Imali yonke leyi. Isikani sami uyahlala ungayenzanga isikani mama. Hawu. Alright, saka mari yacho izanzi imari. Nangu. Kuthiwa khona 1500 le. Ah, anyway, it's okay. Kana iri 1 point something eh? Handichakaroora here. Ndakaendesa mombe 4. So munoenda kumusha munotengesa mombe dzako. Sanyasha, uyakukhuluma. Ngikuzwa kuhle mkhwenyana. Hayi ngithi ngikuzwa kahle yini? Anditi ndifuna imali yekuti ndiye ku-x-ray yini mama. Si Inkomo lezo okhuluma ngazo yiziphi? Hi? Kwani ngalobola yini? So wena uyakhipha amalobolo. Ubusufuna ukuthi ngithathe futhi kuze amalobolo ukuthi ngiyelatshwa mina. Kwani sifuna ukulapisa nina mama liyagula. Khipha esikhwameni sakho mkhwenyana. Ngiyakhipha Khona angina mali. ngiyakhipha futhi ngithathe inkomo wami ngibuye nazo ngekhaya. Angina mali mina mama Zara. Yikho Lawe sithi lawe uyakukhuluma into lomsoco nje. Umsoco kodwa Walithatha ngaphi? Anizwini Sizwe kuyini? Walithatha ngaphi Wena ishona uzwa lana? ukuthi kuthiwa uyahamba uyolobola uqede uklema inkomo zakhona ukuthi Angina mali phela ngiyathatha ngaphi imali yankulu. Utsho njalo kuphela. Usuggestelani ukuthi uthengise inkomo walobola ngayathi vele iyi-one uzothi uyoyithengisa. Mayasha wani mombe iyi ndakabhadhara mombe 4 yeumai yematekinyandebvu neimwe yetsvagera ipfumo. Akwafa wena ungeke. Saka utoita sei unongoti unotengesa mombe idzodzo dzaunobhadhara kuexcel than kuti Zakho inkomo wena ukhumbula ukufaka imessage yokuthi inkomo zakho kwasala one. Mayasha saka So kuthengiswe naleyo one. so liza kufa vakuza kufa mama wako. So haufuni kuti ngiyakubonela iplani so wena kubona iplani vele mama wako alapisa mina yenzeni. Uthi TV nase. Hayi. Angiyabona izinto zakho khathesi. Bazangibulala sibili. Hayi. Sorry mama nini. Ungakhali phela mama. Senyasha buya phela. Ngisibuyelele ngiyesifisa. Sanyasha ungakhali. Mama, Sanyasha.